Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa bhante, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Sadhu, sukhi ho, sadhu, sadhu. Okāsa vandāmi sramanera, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Dutiyampi okāsa vandāmi sramanera, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Tatiyampi okāsa vandāmi sramanera, yānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me sramanera. Panchashil prarthona. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ gacchāmi, tamahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ gacchāmi, tamahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ gacchāmi, tamahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Buri sromonye dade. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sādhu, sādhu. Da poritran prarthana. Bhante, vibhūti, puribhāya, sabba sampatti siddhiyā, sabba dukkha vināsāya, sabba bhaya vināsāya, uju parikkam paritvānaṃ brūtha maṅgalaṃ. Dutiyampi bhante vibhūti putipaṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba dunnimitta vināsāya bhave dīghāyu dīghakaṃ cittaṃ ujuṃ paritvānaṃ paritvānaṃ brūtha maṅgalaṃ. Tatiyampi bhante vibhūti putipaṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba vināsāya sabba dunnimitta vināsāya bhave dīghāyu dīghakaṃ cittaṃ ujuṃ paritvānaṃ paritvānaṃ brūtha. Samantā cakkavāḷesu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Te ja hok, ecche je gorot ahobban guri aninei ani Bhogoban Tothagoto Buddhor mukho nissrito bani suninei suni porisuddho obatte jor. Porisuddho no obar agedi di ekkan hoda batta gut gut gurine tomar monot bore rage palle magen tomatte hub upogar obo. Se gut gut gurine hodani olode ek ole magen hono ekko goro girot judi gorot no tele magen Mongol Sutro guri pare ni no pare, songodan guri pare ni no pare, osto poriskar dan guri pare ni no pare. Iyen manuchunor monanot birat bibi babar siyo jama thai. Iyeno belai mui tomare dole gurine uttor dim, dole han pari teba. Te aro ek kijim ejette olode Mongol Sutro sunonagan gorot hottoman ekkan gurutto, hottoman gurutto de. Iyen ekkan bisoy. Te titiyo ejette olode gecche gurine hi abot bibot Mongol Sutro sunne sunne hada jai, na hi no jai. Ei bisoy bej gurine hoyekkan hoda, hoyek minute hoda homme are. Ek olode protiti gorot olode Mongol Sutro sunon. Mongol Sutro sunona karonan olode abot bibottani jene duributo oi. Jei hi hobo dhon dolot ani, dhon dolot ani age, seni dole dale gurinei puribhog guribette. Oh, senotte tumi prarthona gocchode olode, Bhante bipodottun apodottun rokka obatte. Je sompottini age, sei sompottiyani dole bhog guribette. Bek dukkanittun najodo, bek boyani najodo, bek upodroppani najodo. Bek omongolani najodo. Ei bhobo songsarot dirgho ayumoy jibon jabon gurinei Bhante doye gurinei amare Bhogoban Tothagoto Buddhor ubodej, mane Moitri Sutrogun hoi de, edok gurinei ditiyobar, titiyobar prarthona goccho. Kintu prarthona do goccho goccho, goro manuj do nei. Te mongol obo ni amar? Hi hobo, mone ekko nei, mo pobo nei, mo jibo nei, mo pobo nei gurinei gurile mongol obo ne? He? Hi hobo? Nei gurinei obo ne? E dhoronor gurinei monanot nitto siyo sama thai, sondego thai. Tumi ek hoda monot rageba, iyen han huli monot ragebade olode purbo purujottun dhurinei iyen paramparik hisebe gurinei gore oyuttede olode, ebong hi Bhogoban Tothagoto Buddho somoykalin o raja moharajagune jekke nahi tara raja rejjo mongolotte juddot jebak, sekke akke tara poritran sutro sunon. Mane hodagan, nanakkan dan dhormo punyo kormo goron. Te iyen ekkan. Te dui ejotte olode rani do jei no pare, raja na jai deba na, rani do jei no pare. Rani hi gore indi? Ekdom dole gurinei thebo te. Ekkore dol sil porisuddho gurinei te thebo. Maje bijile Mongol Sutro sunibo, dan dhormo punyo kormo guribo, indi raja jemen juddot sobolota oi. Raja jemen juddot sobolota oi, ta rani sedokke gurinei gore. Te iyeno thik todrup bhabe oi, thik age, nekkon nei. Mokko age bana gorot. Te se nabe mongol oide dokke, mo ijebe ai. Paramparik ijebe gurinei seni gore soli ejer. Jemon raja jekke elo, sekke dan dhormo, punyo kormo, sil achoron gocche, hiyongot jeye dan dokkine gocchegoi. Er poredi raja jekke gorot nei, hi gocche? Rani te gai gai oleyo, hi hobo, dan dhormo, punyo kormo ekdom dole puri gurinei te roye. Jahate raja jemen jedikke gurinei iye juddot jidi ejegoi. Juddot jidi ejegoi pa gurinei, te dole gurinei thai. Se karone senotte jidu jedak sat ubhoy pokke hiba rajabor dharmik probhabe ok, hiba ranir dharmik probhabe ok, juddot joy goron. Ei hote, iyeno thik todrup, iye do juddot no jai, iyen olode hattonot jeyede. None hodagan. Te haje sidu do dan dhormo punyo kormo guribet nei. Haje tui jekke idu agoj, idu tui somoy ondore gurine tui, hi hobo, nekko mongolotte, hitotte, sugotte. Ei dhoronor gurine judi dan dhormo punyo kormo gurile, mo ijebe do iyot omongol oide no degong. Omongol obar mui no degong. Bujile hodagan? Hajar se ebe tar aro mongol obo. Bujile hodagan? Ecche te je hodo gam pele pele, moja amor hei hei, pogi amor hei hei, tenga poje hun hameloi. Te se tenga no hene je 1 tenga ole tui dan guri dor, 2 tenga ole tui dan guri dor. None hodagan? Te siyen abe aro tar iyet lamba oide san. Karon iye dane, dane bare ayu, aro bare joj. Oni no hodagan? Dane bile dan bare, aro bare, ayuyo bare, aro jojo bare. Mo ijebe do sidikke ona usit. Te ami hon sastro hudu peyei, hedokke amar mittha dristi gulo pakkar ama nijo monanot, sen tumi nijei bijire sebade ai. Mo ijebe mongol oi. Buddho sastro moteyo mongol oi. Te kuno toma hebajode mongol oi na noi, tumi nije bijire hojore sebade. Harani porisuddho ham. Oporisuddho ham noi iyen. Ai, ai, ai. Te kuno nekko nei gurinei judi pabo ham goracche, a pabo ham no goroj. Nane hodagan. Hono hono mile sere sere nekko judi hatonot gele magen, ini nekko sara gurinei pabo ham goronne. A tara do ene guri paron. Ha sen do jingani no doran. Ei punyo haman hene nekko tar lager. Hodar hodar ekkan tor bile lagette ekkan hoda no hongor mui. Senotte se babotte jinissani jeni noi seni oi, jeni oi seni noi gurinei bicche jana olode ek nombor mittha dristi dharona. Tomar jahate sedokke mittha dristi no thok, sei karone. Te aro ejette olode Aro ejette olode ikkunu Mongol Sutro suni jani hotoman mongol oi. Pale pale mongol oi, pale no pale do mongol no oi bhante. He. Bana sunile prani hotta gorle, iye gorle jen do mongol no obo. He. Ikkunu olode uboy pokke iyot tartummo age. Hodar hodar mui hoi dongor, mottuno tartummo thebo, tumi sunor, tomattuno tartummo obo. Mongol ona panagan. Heinye tartummo, jemon mui je bhante oyong. Sutrogun hoidede sola jodi tomar proti jodi ekkayo jodi moitri chitto no thaide oi, sekke hudu mongol obo tomar? Nole hodagan. Te accha thik age, mottuno moitrigan dongor, rai dongor. Te sutro hoide de, hi edokkone sutro hona. No parim migi ar, hangel suloi, paja suloi, hodok te pare, jegot biri, sokkatte ada ja gurinei hodokkon te pare, at suloi. Ei dhoronor gurinei judi sedokke gurinei hole magen, a huduyo mongol obo. Gai no suye gurinei. Te haje uboy mokke, mate mottuno tomar proti moitri koruna mudita upekka age, te tomar protiyo ogadore gurinei ontor ribengor moddhe sroddha age. Jemne sroddha, semen moitri, jemen moitri, semen sroddha. Ei babotte gurinei jodi sunile magen, sekke te uboyor mongol oide. Tomaro mongol obo sekke, moro mongol obo. Moro mongol obo, tomaro mongol obo. Bujile hodagan? Te kintu oneke honde olode Mongol Sutro suni janai 7 din je ta porede prani hotta no gocche gurinei. Sibe silo rage ei hoda hon manuchchune ai. Ta accha, ikkunu mottun question ejatte. 7 din jekke jebo. Te siyen jabaji guri barede siyen hudu peyon? Sekke hi pam no obo nai. Asole iyeni ekkan ekkan olode ama jado somajot poribarigot olode mittha dristi dharona. Bujile? Senne montobbo no guriba, no aniba. Ek sapta noi. Palle ekkore sara umorbo palibatte chesta gorana se. Ei riti sudomani olode sara umorbo palaide jinis, asoron gorede jinis. Nane hodagan? Sekke te tomar mongol obo, sekke te tomar kolyan obo. He. Te kono aje tumi Mongol Sutro sunor. Oni je butun jebakke, se ikko guri bhante loi. Na, butun hoda bhante. Oni abot bibutani jebode, se ikko guri bhante loi. Edokke gurinei hoto monanot siyo sama thei pare. Ha, tomar no teleyo, iyen ekdin manuchune sunibek, tara songsodon guribek sekke. Bujile hodagan? Te actually hodo gele magan manobore duk diye olode opodebota, pisajo debota, opodebota gorot accherito onne oi je thanni. No thanen na je than. Tar poredi goro rokkok debotayo than. Ho. Edokke dokke gurinei jodi jigun nahi pisajo debota, opodebota, manobore duk diye debota, jodi gorot accherito onne oi thanne oi, tomar sroddhar bole bhantebor silo teje, bhantebor iye, sutturor porisuddho guri hoi denar phole naki sei opodebotagun tara jigun nahi judi accherito onne oi tanne oi, ei se probhabe, ei se teje tara deji pannoi di. Sekke te te girossor mongol oide, kolyan oide, ayu unnoti oide. Suge santiye bojobas guri pare, hocche ringal neye gurinei than. Thebo neye gurinei ole sedokke opodebota judi gorot accherito onne oi thanne oi, nege moge nitto jol jala oi, jol jala thai, jol jala gora guri oi. Don olen hi hobo, madat tanile thengot no thai, thengot tanile madat no thai. Sedokke gurinei denjali pechali gurinei saje rok saje gurinei hajai disi. Ta seniyo matter gorede, seniyo iye bag agede se. Senotte ubhoy pokke olode tomar sroddha gano ugure nirbhor guribo. Senotte jodo dugo sombhob todo dugo ei tinen bisoy tomare dole gurinei bujei dilung, dole acharon guribatte chesta goccho. Dego, lastedi olode tenga poje rago, tenga poje jomo. Thebo neye gurinei pojaba aja no goccho. Ei tengagun se ekdin tomar posaba dokke obo. Haron hittey je bobo buane sibe aniboyo belok. Belok bane dena. Te bobidi anile belokkan banana. Te ikkunu tumi babo, buro hale magen, moribar sadeyo mori no pacche, bajibar sadeyo baji thei no pacche. Ma hojai de se, Bhogoban, dibe sok hadi palle obo. Mone ole ekku morong. Ekku mori pattung te gom olunni. Edokke gurinei bor maga jai. Ho. Hintu hebo neye gurinei judi tui tare bij docche di oi, se somoyot dor ole te bijo no ebo dore. Haron ja moronan tar doye. Te ubon hitte hor? Ubon hotte karonan olode posabagune bej otiritto monot besunjuk lagei dena harone. Ogo mane. None hodagan, hoda no doron, hoda no manon. O, ei se karone sonotte morana bor magon. Judi tomattun judi tenga poje dhon dolot judi thele magen, sokke tumi nischinte gurinei thei pariba. Pobo palele palok, mor dorkar nei. Po ajale mui no agong. Edokke gurinei bol peye gurinei tumi hei pariba, thei pariba sekke. Nirbhoye gurinei thei pariba. Senotte jodo dugo sombhob todo dugo iyen ekkena oi kina noi, hodani dole gurinei ekkena mulyayon gocchogoi. He. Senotte, he, ei ni pobo hananot somer do. Hajar do ekka ekka. Ekkuno boyo an dibo, paro goroni obode ai se. Ahudo thik gocche nahi hobor no pem. Thik agon nahi hobor no pem. Bej buro oi gele goyo muk no pebe se aro. Sekke hobak se aro. Thebon iye gurinei, bebon oye nahi gurinei hoba aro. Siyen hadade ek dai. Aro somoy onusare gurinei je lo porot ase. Nole sadhu sonnyosi o. Denottun ekkan gora puribo tor. Nole mok lo puribo, nole sadhu sonnyosi o puribo. Te iyeno judi noi, ubono judi no loj, no goroj oi, tar mane tore hobakke ibe bebon oye. Ar siyen judi no oleyo ai de, bebon judiyo no oleyo ai, don ole thebon iye gurinei hobak. Edar hi bedi age nahi? Oni hodagan, puruj mora hobak, sekke. Ekkan ole ekkan hobak. Sonotte. Hunni jebo. Hunni jebo. Denediyo jeno bacche, bangediyo jeno bacche. Hatte somoy onusare gurinei seni je hamot laga porede ase. Bana no parim, no parim guri teniyo no oi. Senotte ja hok ecche je bellenot tomare Buddhor upodesh dilung. Ei upodeshan toma sidu siro jinghani song pudi thok. Ei dhormo dane toma jahate gore bare purnima san jedokke gurine por oi, sedokke gurine por oi udok. Sero hittedi tomar mongol siddhi purok, ei ashirbad gurinei Bhogoban Buddhor upodeshan iyot oi dujit dilung.